Ma yoo b'ayaq chi jalaak li qayu'am rik'in li Dios? Ma yooko b'ayaq chi b'eek chi nach'ok rik'in li qaYuwa'? Ma yooko b'ayaq xjalb'al li qayu'am re naq laa'o jo'q'e tk'ulunq li Jesus saho'q xch'ool qik'in? Ma nintaw xsahil inch'ool sa' link'anjel li ninb'aanu rik'in xk'anjel li Qaawa' Dios? Malaj yal nume'k li kutan chi kama'an li po malaj li xamaan? Us ajwi' raj laa'o kama' xqab'i anaqwan naq twulaq xq'ehil chan naq taawanq li sachb'al ch'oolej sa' choxa, sa' ruuchich'och', te'xik li yalok, li pleetik, li muluj ib' chan. Pero a'an maare naqak'oxla laa'o wank sut naq Taachalq li hiik, li yajel, chan. K'ulunk sa' lee ch'ool wan naab'al xe'yehok re naq raqe'k raj re li ruchich'och' rik'in li pandemia, Covid 19. Wan li kristiaan xe'rab'i, xe'risi li hu a'in re Apocalipsis, xe'xk'am chaq lix hu laj Daniel, xe'ok chixyeeb'al, wan li pastor xe'xye naq wan taaraqe'q. Ink'a' li raqik li Qaawa' Jesus moko yoo ta xyeeb'al jo'q'e taaraqe'q. Lix raqik li qayu'am a'an naq laa'at, laa'in, wulaj kab'ej tookamq. Li Jesus naxk'e jun li na'leb'. Ilomaq chan li rochoch li Dios chan. Naxik eech'ool rik'in chan li chaab'il xrutz'ujinkil ru malaj li pek xtusb'al chaab'il li chaab'ilal chan. Taawulaq xq'ehil naq ta taaxik chixjunil a'an. Taaq'aaq, taat'ane'q, taa'elq sa' xna'aj. Ut yaal naxye li Jesus, Chiru li chab' li chab' setenta sa' xyu'am li Qaawa' Jesus, k'aru ke'xb'aanu li Imperio Romanos? Xe'xjuk' li xrochoch li Yos. A'an li templo nayeemank re Israel. K'aru kixb'aanu li awab'ej? Kixjuk' chixjunil li nimla rochoch li Yos. Ut anaqwan k'aru chik nakana yal jun ch'ina eetalil nayeeman re Muro Lamentaciones. Yal jun ch'ina ch'ina muro kixkana anaqwan. Maak'a' chik li rochoch li Yos aran Israel. Ut a'an li yo xyeeb'al anaqwan li Jesús. Mare laa'o naxik qach'ool chirix re li ruuchich'och', re linyu'am, re linwanjik, re linkawilal, re lintumin, re li wochoch, re lin estudio, re lin negocio, re lin ahorro. Us maak'a' naxye chaab'il, a'b'an laayu'am, li qayu'am chanru wank. Us naq wank k'aru aawe sa' ruuchich'och', maak'a' naxye wi li Yos naxk'e rosob'tesihom sa' laab'een, us b'anyox re li Yos. A'b'an xb'eenwa chanru wank laayu'am. B'eenwa chanru wank laawanjik. B'eenwa chanru wank laach'ool. B'eenwa chanru wank laatz'aqonik sa' li rochoch li Yos. Ma yookat xyu'aminkil li raatin li Qaawa' Yos? Ma nakayu'ami li sacramento li wank sa' laajunkab'al? Ma yookat rilb'al rab'inkil raatin li Qaawa' Yos? A'an li jwal aajel ru ut tento naq laa'o raj qak'e sa' qach'ool li aatin a'in. Mixik qach'ool chirix li re li k'a'ru li rutz'u'ujinkil ru malaj li chaab'il nak'utun. Ma jultik eere laa'ex naq k'i li wank b'ayaq chik lee chab'? Naq naq nokonume' sa' li qasaajilal, jwal chaab'il chaab'il rilb'al jun li saaj toj kaw, wan xmetz'ew, mare wan b'ayaq xtumin, mare wan b'ayaq xnawom, naxnaw k'a'ru xb'aanunkil junaq li k'a'aq re ru. Pero nawulak xq'ehil naq ink'a' chik. Taawulaq xq'ehil naq maak'a' chik naru nakab'aanu. Naraj naxye naq li saajilal, li k'a'ru wanq sa' ruchich'och' yal nanume'k ajwi'. A'b'an li ink'a' raj taanume'q sa' qach'ool a'an raatin li Qaawa' Dios. Li ink'a' raj tkanaaq yal chi kama'an a'an li xyu'am li xyu'aminkil li raatin li Qaawa' Dios. A'an li xb'aanunkil li xyeeb'al raatin li Qaawa' Dios kanaaq sa' qach'ool. Ut anaqwan tiklaaq wi' chik nayeeman re li li Navidad malaj li Posada. K'aru tixkanab' qe anaqwan? K'aru li xqajal b'ayaq sa' li qayu'am? Mare naxik qach'ool rik'in k'a'aq re ru, a'an li rutz'ujinkil ru li k'aru wank qe, ink'a'. Xik qach'ool chirix xb'eenwa le li qaSantil Yuwa', a'an re li sa' li choxa. A'an li nasi qe li Qaawa' Dios rajlal li kutan. Loq'laj was taq nicha qab'eraj taq awuk' yo'naak chi paam peet rik'ujb'al li qajaw. Pero inwaj niq'orom taq aweh chirij jenaj eq'orik inq'ora re pan kaxlan q'orik escatología. Chinami re re. Escatología nraj rq'orom re rikab' pech rik'ulik loq i Jesús. Nawo chik rik'ulik loq i qajaw rikab' pech, eh re xqab'eraj chipam ri huj i San Lucas yo'naak. Xqab'eraj taq awu pan poqon xiq'or. Re Jesús inki, k'achi' rilom taqe inki nik'at noq inkujtz'ub'ej wach irpa ti qajaw. Nik'at noq inkikojo toq ab'aj xaholhik chik riyob'jik inki'an inki. Pero re Jesús xiq'or ke, re re inki, qalkab'ij xanawo rq'ej b'ik. Xanawo rsajchik wach. Xanawo ryojik inki. Eh nark'ulik eh kipajqaj re qajaw jaw inki taq re chaq'or sino qej nik' nark'ularik re re. Ere Jesús jewili xiq'or. Wilik taqej na kiwutik chaloq pan ib'ijnal na kikojom inib'ijnal inki. Na kiq'orom inki xk'ulik chik rikuxik wachak'al. Xk'ulik chik yona ki qajaw, rehini qajaw inko taqej. Ma tare inki. Re taqi hat inki manoj taqak'ux mat yo'jik taq. Wilik pech qejok yona ke b'ejer exujer chaloq xi'an janaj jiyik. Wilik kore nax qapajqaj rib'ijnal li qajaw noq xk'uyujik isino qapat. Wilik na kore xqakapaj rib'ijnal li Dios. Wilik taqawex tiqoyojik o tiyojik taq to mahadel taq rijpa tawajim. Pero wilik jere noq nark'ulik i qajaw. Noq nink'ulo ki Dios nik'ach je nakoj rireqem. Noq nink'ulo ki qajaw Jesús nik'ach wilik ak'acharik. Nik'ach nakat rireqem i qajaw. Nik'ach nakin rireqem i Dios. Chi ihnan ahsam rihin. Pues re xiq'ore Jesús ayo. Narponik riq'ijil re taqihat natakat ki q'asam chiwach taqe aj ixowane. Nataka asik chiwach taqe nimaq kiwari. Nataka k'amarik je pantz'elom. Pero ha pewach narb'anik xiq'or. Ma tokom tu taqaweh inki. Re taqatut awajaw awak'un awix'un awixq'oro'. Ma tokom ta narb'anik. Pues mareh chiqejok yonak panqapat panapat taq. Wilik taqaweh yonak wilik qejok panipat wohin. Wilik mamponta chiwach rik'ujb'al qajaw. Wilik mamponta chiwach nik'ach je'itij. Milik mamponta wach markoj tawach i santo laj misha. Wilik markoj tawach irq'orb'al i Dios. Wilik mark'ax tawach xa'elik wawach noqenril. Ah, por este imponchi wach, wilik imponchi kiwach re chiknepat, re chikni negocio, re chikni tumin, re chikni k'ijolal, re chikni malin jumpa'lik chel, re chiknoq xaholhik chiknen yohb'a wib', pues ma xtaret. Pero Petre naqxtiholhik nakayob'am, re ak'ux re awanma, re anojb'al, re aorb'al, re awih'ik, re ak'acharik, re naqre ixtihol wachil wachiqak'acharik wastaqnicha. Mare ta ink'utinik jachiqij, re la naqixtiloq panawanma, re hatut b'es ajab'es tik'axwoq, qak'ax taqib', ma qojb'ajwik chik, man qaq'at orik chikinaj taqe qasqacha, man qatik'a y soberbio taq na'orehat, man qatik'a ori, entonces re re arnelik lo qik'axb'al, arnelik lo re rajwa mi Dios re awanma, re ak'ux, re anojb'al. Entonces wilik no no qak'ux chirij xare chirij. Xaqejok xare qapam jekan qa'or xare k'isaqawa. Pet naqre Jesús, Petre hiqajaw, Petre hiqanma, Petre santo la juxlab'al, re arnan chalik, arn k'ulik, arna relik chaloq ik'axo, arna leik chaloq i'atob'il, arna rk'ulik chaloq re irpajqaj qe hiqajaw yonak awuk taq. Manoj taqak'ux inki, chirij noq rehol wachil taqe chunchel, re xak'ujlik xaq'ejb'ik, xanawo ryojik. Mano qak'ux chirij re xank'ujlik xarej wachak'al. Ojo qak'ux chirij yonak entonces, chioj naq ren qapajqaj, yonak wilkoj chipam domingo 13 de noviembre. Siman kuxik wochik iha', minqaq'orok ponik wochik irasqik. Echi na qaq'orom, chi taq nenaq'orihat. Chi xin'an chuwach iha' wili 2022. Mixk'utinik wawach sinoq nikama. O chi ij ma xin'an ta chiwach iha' wili 2022. Chi oj naq nena'an taq pajqanik wili. Per ma pajqaj re awihk'in o awak'un re hat mismo. Chi ij xnib'an. Y chi ij ma xinb'an taj. Erere tirq'orej wi Jesús. O chi ij xaxik'ik ti q'ij chi jere. Xama to xin'an. Korek xink'ulik wanaq pa mix naq'or pero la xtisuq wirik are wuxkun ib'an. Entonces, ¿será que wixna'an sinoq nikama? ¿Será que nkoju wacha julik riq'ori Jesús yona? O maraq xanik'ik woti je q'ij jun. Chihoj wanaq joqaj poqon en qikraj yonak reka q'ori qajaw ma hoq taqak'ux chirij en kire rutz'ub jik wach taqe ripati qajaw. Iraj riq'oromi qajaw re rutz'ub jik wach reh ti'jolal. Re xtiholik inki re nok cho chipam ak'uxawan. Re wilik chipam anojb'al re re xti ajwal wach re rik'axarik qib' re b'anarik isinoq iqakamaj kab' iri or y Jesús qej yonak loq'laj wastaq necha. Queridos hermanos, hoy es el domingo, el último domingo del tiempo ordinario. Celebramos el 33 domingo del tiempo ordinario. El próximo domingo vamos a celebrar el domingo de Cristo Rey. Es decir, ahí iniciamos el orden o el ciclo litúrgico. Sería bueno que escucháramos nuevamente que dice hoy el profeta Malaquías. Esto es lo que dice el Señor. Ya viene el día del Señor ardiendo como un horno, y todos los soberbios y malvados serán como la paja. El día que viene los consumirá, dice el Señor, hasta no dejarles ni raíz ni rama. Pero para ustedes los que temen al Señor, brillará el sol de justicia y que les traerá la salvación en sus rayos. Dios, el profeta Malaquías, hace la diferencia en quien ama, en quien vive la voluntad de Dios y a quien impone la justicia a su prójimo. Es decir, para nosotros hoy, queridos hermanos, terminamos el año litúrgico. Sería bueno que hiciéramos la pregunta, ¿qué he hecho yo? ¿Qué hice yo en este año 2022? ¿Cuáles son mis obras? ¿He sido justo con mi hermano? ¿He sido justo con mi prójimo? ¿O puede ser que yo, que me dice el Señor, como los malvados, soberbios y malvados serán quemados como la paja? Es decir, la pregunta, la parte final de la liturgia, nos debe ser esa intervención. ¿Cómo fui yo en este año? ¿Cuáles son los frutos de mi trabajo? ¿Dónde está el fruto de la justicia que he practicado en mi vida? ¿Qué he hecho en este año? ¿Cuáles son mis propuestas, mis objetivos principales? ¿Se llegó a cumplir algo en la vida? ¿En mi familia? ¿En la sociedad? ¿En mi grupo? ¿En mi movimiento? ¿En mi cenáculo? ¿Cuáles son las incidencias que yo he aportado algo para la comunidad? ¿O sigue pasando el día como sin nada? Como que pasa cada año, solo lo que vemos, lo que comemos, lo que encontramos, lo que está creciendo un poco, pero a veces no vemos el crecimiento espiritual. A veces no vemos el fruto de nuestro trabajo espiritual. A veces no vemos el crecimiento de nuestra la espiritualidad. Eso nos debe de llevar en esa pregunta: ¿qué he hecho yo? ¿Qué he mejorado yo? ¿Qué he sido un poco mejor que el año antepasado? Y si no he mejorado, sería bueno entonces plantear el por qué, las razones que yo no he sido No pude trabajar como Dios espera de mí. Por eso hoy dice San Pablo que nos puede llevar también la misma pregunta. Dice San Pablo, les suplicamos, dice, les suplicamos a esos tales que le ordenamos de parte del Señor Jesús, que pongan a trabajar en la paz para ganarse con sus propias manos la comida. San Pablo una reclama a San Pablo que muchos dice que quieren comer sin trabajar. Podemos decir